Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hơtai mơ̆ng salam, lŏn lơkâo krup hurmat nao pă tŏng pih. Ong ong, hơtian hơtian, mai mai kông hô hi mĕ smiang păr jumah pă waktu mơrep, dan tŏ păng, tŏ la păng tŏl ti tlam masjid Al Anwar Phu Phao tui ni. Jơnăn gai lŏn kơ lơkâo krup hurmat kai nao pă ong mŭ mĭ wa hơtian hơtian tŏng pih, kông tŏ iĕ tui rơyă lai bơntŏ pơtual nai page មូលនិធិដើម្បីអប់រំសហគមន៍យើង មូលនិធិអប់រំដើម្បីសហគមន៍យើង Alhamdulillah. Tơkai tŏng pih kơ yă syukur uôn tơpun nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kông Allah Subhanahu wa Ta'ala bơgai tơkai hô sihat dan hô pel wilia tơmne. Hô mĕ păng majlis ilmu, kông ñu či hasa majlis, kông Allah Subhanahu wa Ta'ala tơmơ̆ tơkơ dan hơtôm hơtôm malaikat ñu tŏ lơkâo maaf ampôn nao pă gang kông yŏk čăt tŭk đă păng dan mơku ilmu ni. Kơ Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda lai, "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman, sahhalallahu lahu bihi tariqan ilal jannah." Hai hai yơh kông ñu kơpă tuah mơku ilmu. Hai hai yơh kông ñu tuah jơlan mơku ilmu, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala pơbuan jơlan kơ ñu nao mơ̆ng syurga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jơnăn pel ni tŏng pih kăn tơkai kơpŭng tŏ mơku ilmu yơh. Jơnăn harap harap la Allah Subhanahu wa Ta'ala akan hi pơbuan jơlan kơ tơkai tŏng pih kâo. Hidayah kơ tơkai tŏng pih kâo. Tơgiăng ngă amal ibadat, hô iman nao pă ñu, đămbei hô tơmơ̆ syurga ñu hŏng ngi srual tŏng pih kâo, insya Allah. Ong ong hơtian hơtian kông lŏ hurmat tŏng pih. Pơgŭ hơtai nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala. Zikir nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tơkai thâo yă lai ñu mta lô lô. Ñu tui pel wilia ñu dan tui sabab ñu, mul het ñu. Yua kơ tơkai tŏ thâo mai lai dua găl găl pel wilia dan găl găl pĭ pia anăn ñu mta lơpĭ ñu, mta mul het ñu. Yua kơ pel kông tơkai tơmơ̆ tlam masjid, tơkai djă dua. Allahumma iftah li abwaba rahmatik. Tơkai tơpiă wơ̆, tơkai djă dua. Allahumma inni as'aluka min fadlik. Tơkai tơmơ̆ sang kơ tơkai dua. Bismillahi walajna wa bismillahi kharajna wa ala rabbina tawakkalna. Tơkai tơpiă mơ̆ng sang wơ̆ tơkai bismillah tawakkaltu ala Allah wa la hawla wa la quwwata illa billah. Tơlao mơ̆ng đei kơ tơkai bismikallahumma amutu wa ahya. Kôm đei mơ̆ wơ̆ kơ tơkai alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Dan lô lô dua dua nao kơ. Pơh nao tơkai thâo kơ lai dua dua dan zikir zikir tŏng pih anăn afdal jang gang kơ tơkai Al-Quran, tilawatul Quran. Kơ yua Allah Subhanahu wa Ta'ala bơgai pahla găl găl huruf kông tơkai, găl găl pơgoh kông tơkai. Pă Quran ni hô khia ayat ôh, hô khia tơmpua ôh, khia la ôh, kơ khia ha boh pơgoh. Alif lam mim, alif lam mim, hô nai lĕ tơkai hô klâo pơgoh, hô 39 kơ. Pơ anăn tơkai sah, tơkai pah pai, pah pai. Kơ pơntai al-matlub minal Quran fahmu ma'anihi wal amalu bih. Kơ pơntai pơgŭ djŏ khăn rơbŏh Quran, kôl bơmnong pơgŏng rơbŏh Quran, anăn yơh khăn bơgai tơkai yŏl makna ñu, dan tơkai amal tui hơkĕ hơkĕ kông mtam jai ti tlam ñu. Tơkai pă Quran kơ hô pahla hasa hô 10 yơh. Ploh nao bơsăn yơh tơkai yŏl makna ñu kai. Ploh nao tơkai amal tui. Hơgĕ-hơgĕ kŏng pô pơkŏp đaŏ tơlăm ñu atâo pô ham khuăt tơlăm ñu kĕ, tơkai akan lĕ hŏ pahla lơpeh-lơpeh mơ̆ng anăn kĕ, tơl lu lu mơ̆ng anăn kĕ. Anai yơh kơ kôl bơnong anai Allah Subhanahu wa Ta'ala pơtŭn Al-Qur'an mai. Pơtŭn Qur'an mai đăm ƀai ôn tŏ pơgơi tơpai. Tăn pơgơi tơkai srao čriu yol mơ̆ng atơnai rơbŏh ñu. Hơtai mơ̆ng anăn tơkai djă anuwat tui, djă amal tui. Hơgĕ-hơgĕ kŏng Allah Subhanahu wa Ta'ala mơtam jai ti tơlăm ayat hơsa-hơsa tơlăm Qur'an anăn. Lŏ Qur'an anai kơ Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pơgơi tơkai djă ta srăm kơ ñu. Tăn gang kŏng thâo ploh anăn djă ta pơtô nao tal gang kŏng ka thâo ôh. Yua kơ hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pơsăpta laĭ: "Khairukum man ta'allamal Qur'ana wa 'allamahu." Sơsem-sem phŏng hơ, Nabi khan ti sahabat kơt laĭ. Sơsem-sem tơlăm phŏng čơmnam hơ anai, phŏng čơmnam manusia tơkai anai. Gang kŏng sem čơngang, gang kŏng mơkŭ pĕ Qur'an, gang kŏng srăm pĕ Qur'an. Ploh nao, ñu thâo ploh ñu pơtô gang kĕ, pơtô gang pĕ Qur'an. "Khairukum man ta'allamal Qur'an wa 'allamahu." Yua anăn Allah Subhanahu wa Ta'ala pơtŭn Qur'an mai tơngot Nabi tơkai Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk ngă chia jơlan pơgơi tơkai kơpă tui, pơgơi tơkai anuwat tui. Ploh nao Allah Subhanahu wa Ta'ala tăn Rasul ñu kŏp đaŏ pơgơi tơkai tŏng pih kâo, pơgơi srăm pĕ ñu, tăn pơtô kâo, pơtô kăn kĕ nao pă gang lai kŏng ka thâo ôh. Allah Subhanahu wa Ta'ala firman kơ laĭ: "Innal ladzina yatluna kitaballah wa aqamus salah wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyah yarjuna tijaratan lan tabur liyuwaffiyahum ujurahum wa yazidahum min fadlihi innahu ghafurun syakur." Hŏ makna laĭ, sơpiă-piă ñu gang kŏng pĕ kitab Allah, yakni Al-Qur'an. Tăn gang kŏng smiăng, tăn gang kŏng ngă sadakah, mơnafkah pă rizki-rizki kŏng pô pơtăl pĕ kơ ñu, samơ̆ mơta ñu ngă hŏng tơđaŏ atâo tơđang, tơđaŏ tăn tơđang. Tŏng pih ñu anăn yơh, tŏng pih ñu hơrăp laĭ gŭ kă ke ñu anăn ti hŏ khat ôh. Yakni ti kă ke ngă yua anăn kơ hŏ khat ôh. Tơkai pĕ Qur'an, tơkai smiăng, pô tơkai hŏ rizki mai tơkai ngă sadakah, tơkai ƀor čă, tơkai mơnafkah, ngă yua anai anăn kơ hŏ khat ôh. "Liyuwaffiyahum ujurahum wa yazidahum min fadlih." Untuk Allah Subhanahu wa Ta'ala pơsămpơrna hơtŭm-hơtŭm pahla pĕ kơ ñu. Tăn ñu thêm mơ̆ng fadilat ñu. "Innahu ghafurun syakur." Sơpiă-piă ñu yơh pô kŏng phŏt-phŏt maaf ampôn, kĕ pô kŏng phŏt-phŏt djă gang syukur ŭn tơpŭn nao pă ñu. Ŏng-ŏng kŏng lu hơrmat tŏng pih. Sơpiă-piă ñu pĕ Qur'an hŏng yŏk čăt tŭk đă, hŏng mư̆ tơngao ti ngŏ makna ñu. Tăn tơkai yŏk čăt tŭk đă hŏng pơsia jiêm yol pă găl-găl ayat kŏng pô mơjai. Allah Subhanahu wa Ta'ala akan hi pơh pơƀăng hidayah pĕ kơ tơkai. Pô akan hidayah pĕ kơ tơkai, yua lĕ tơkai tơriêng pĕ Qur'an, pô nao tơkai pĕ hŏng yŏk čăt tŭk đă, pơsia jiêm yol ŏng atơnai ñu kĕ. Tăn tâo Allah Subhanahu wa Ta'ala hidayah tai tơkai, pơh tai tơkai, pơgai tơmâo tơkơ tăn tơriêng ti ngŏ pŭ ibadat nao pă ñu. Kơyua lĕ Qur'an kơ ñu hidayah tơčai pơtô nao pă manusia. Ƀañ čai rơwiêng pŭ djă hŏng pŭ djă, pŭ djă hŏng pŭ čhŏng. Tăn ñu pơtăl rahmat gŭ anĭt gơnam mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tăn ñu chia pŭn lư, chia nur, cahya nao pă gang kŏng pĕ ñu. Tăn Allah Subhanahu wa Ta'ala pơgai bơrkat rahmat nao ti ngŏ gang kŏng pơsia jiêm pĕ ñu. Kơyua Rasulullah sallallahu alaihi wasallam brei thâo lĕ, hai hai yơh kơ̆ng ñu pĕ Quran hŏng djŏp čĕt dôk đă, hŏng ñu pĕ čƀaih laih, ñu pĕ djŏ tăng mơ̆ng makhraj, tăng mơ̆ng tajwid kĭ tŏng pih anăn. Gơ̆ anăn kơ hâo nao tŏ spĭ hŏng malaikat kơ̆ng mulia ti hơgai kiamat tih. Tơdah jơmpuh gơ̆ lai kơ̆ng kĕt pĕ nao pô tia tơkă kă pĕ rơđĕp rơđŏp pĕ hâo ka čƀaih laih ôh. Pĕ hâo stuat ôh, pơntai kĕt pơsiêm pĕ, kĕt khŏm pĕ. Jing pĕ pahla kơ ñu tua. Ti sa pahla ñu pĕ Quran, hă sa pơgŏ hâo 10. Ti tua ñu hâo pahla kơ̆ng ñu prăng preng, ñu pơsiêm. Su thâo ôh, su stuat ôh, pơntai khŏm ča, khŏm pơkŏp, khŏm pĕ anăn. Kơ Allah Subhanahu wa Taala brei thuê tua tŏng. Ti sa brei pahla găl găl pơgŏ hă sa 19 kơ yơh. Bloh brei ti ngŏ kơmlăng kai, kơmlăng čĕt kơ̆ng ñu tŏ khŏm pơsiêm, prăng preng pĕ hŏng rơđĕp rơđŏp năng kai. Allah Subhanahu wa Taala hâo firman ti tlam Quran kơ lĕ: Wa nazzalna alaikal kitaba tibyanan likulli syai' wa hudaw wa rahmatan wa busyra lil muslimin. Spiă piă ñu kâo hâo pơtkŏn năp ti ngŏ hơi wơ hơi Muhammad, ha boh Quran, ha boh kitab, ñu yơh Al-Quran. Kơ yua pơčƀaih ih khan nao pă găl găl čơnih. Dan ñu tơčai pơtô, dan ñu brei rahmat, dan ñu kơ či đơ̆m năng sơbai suka nao pă găl găl gang Islam. Yua anăn Quran, ñu kơ či kitab ha boh, kitab ha sa, kơ̆ng pơčƀaih ih khan găl găl čơnih, găl găl hukum kĭ tŏng pih. Piă puăn hŏng hukum syara, piă puăn hŏng adat dunya, tiă tong hŏng mŭk rơbŏp rŏk si pơčăm tngai rơbŏh tngai. Kơ tlam Quran hâo pơčĕ, hâo pơyan ƀŏk srai khan tngai yang čƀaih laih. Dan ñu kơ či đơ̆m năng sơbai suka nao pă gang Islam, gang mukmin tngai lĕ. Pian lai tơ pă Quran dan ti an wăt tui ñu. Tngai akan hei hâo tuah, dan hâo sơnang, hâo tơmơ surga rơbŏ Allah ti hơgai akhirat tih. Hă sa ayat kơ Allah Subhanahu wa Taala firman kơ lĕ: Inna hadzal Qur'ana yahdi lillati hiya aqwam wa yubasysyirul mu'minina alladzina ya'malunas salihat anna lahum ajran kabira. Hâo mơ̆n lĕ spiă piă ñu Quran ni ñu tơčai pơtô nao pă jơlan kơ̆ng tăr lơpeh djŏ. Quran kơ ñu tơčai pơtô manusia nao pă jơlan kơ̆ng sơphŏt phŏt djŏ. Dan ñu pơsơbai suka nao pă gang kơ̆ng mukmin, gang kơ̆ng mukminin, kơ̆ng ngă atơm atơm amal saleh, kơ̆ng tơgiăng ngă amal saleh, lĕ tŏng pih ñu akan hei tơtul pahla kơ̆ng sơphŏt phŏt pŏng mơ̆ng Allah Subhanahu wa Taala. Quran anăn kơ ñu či čgu pơsiêbal nao pă čơmngư, tăng mơ̆ng čơmngư kai, čơmngư čĕt, čơmngư tlam tai tơgai, čơmngư rôk kia pĕng kăl ngiu tơgai. Dan ñu pơthem rahmat bơrkat lô lô năng kơ pă gang mukminin, kơ̆ng tŏ pĕ ñu dan tŏ an wăt tui ñu. Yua kơ Allah Subhanahu wa Taala hâo firman lĕ: Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifa'un wa rahmah, wa rahmatun lil mu'minin, wa la yazidudh dhalimina illa khasara. Dan kâo hâo hĭ pơtrŭn mơ̆ng ayat Quran ngă jing čgu pơsiêbal. Dan hâo rahmat nao pă gang kơ̆ng mukmin. Dan tim ta ôh ñu them mnaf'at nao pă gang kơ̆ng zolem mlengkan tô pŭ khat mơ̆n. Yani Quran sơmngăp gang kơ̆ng zolem, sơmngăp gang kơ̆ng hâo ngă siam ôh, gang kơ̆ng ngă zolem, gang kơ̆ng hâo đal pĕ ñu ôh anăn, kơ hâo pŭ lơpa ôh, hâo mnaf'at ôh, mlengkan tô, tam ta hŏng gơ̆ng pŭ kjah jeng dan gơ̆ng pŭ khat ƀơ̆ng mơ̆n. Hatian-hatian muslimin kơ̆ng păr hormat. Tơpă Quran, Khăn yơh pơgai tơpă hŏng tai thai khusyuk, tawaduk nao pơ Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan pơgai tơpai djŏp čĕt tŭ đă ti ngŏ ayat-ayat ñu. Allah Subhanahu wa Ta'ala firman laĭ: أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها. Djŏ kĕ jing phung ñu hŏ mơ̆ snơ̆ng khia nao pă Quran ôh, atâo ti ngŏ hơtai tai phung ñu anŭn djŏ gang klŏ sô mơ̆n? Hŏ anai lĕ gang kông ñu hŏ djŏp čĕt tŭ đă nao pă Quran ôh, ñu hŏ pơgŏm snơ̆ng khia mơ̆ng hơkĕ kĕ kông pom yai khan ñu ti tlam ayat Quran ôh anŭn nah. Đơi sa kĕ, đơi sa lĕ tai phung ñu kơ hŏ tơtul hidayah mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ôh. Tai phung ñu kơ djŏ gang klŏ sô yơh. Yua anŭn yơh jing phung ñu hŏ khia mơ̆ng gơ̆ng pă Quran ôh, dan hŏ khia mơ̆ng gơ̆ng đăm ƀai sphai jul mơ̆ng hơtŭ mơtŭ makna ñu, untuk pơgai tơpai anuwat dan amal tui pă hơkĕ kĕ kông pom pơdai ôh anŭn nah. Kơyua lĕ hơpĭn laĭ tơkai tơgiăng pă Quran, tơkai pơlô kăn pă Quran, hŏng djŏp čĕt tŭ đă, pơseh ñu yơh lĕ tơkai jol makna ñu kơ. Tơntu Allah Subhanahu wa Ta'ala gĭt tơ pơthem them iman metal tơkai. Dan Allah Subhanahu wa Ta'ala akan hĭ khă gŭp tơkai, mơ̆ng hĭ kufur, hĭ mơ̆ng hĭ pơčăng mơ̆ng nao pă ñu, dan mơ̆ng nao ngă hơtŭ mơtŭ pơka maksiat nao pă ñu. Kơyua Quran ñu ăt khă manusia mơ̆ng găl găl pơka kông kơdjah tơpĕh. Yơh lĕ manusia anŭn anuwat tui hơkĕ kông mơta ti tlam ñu, yakni ti tlam Al-Quran anŭn. Tơkai thâo tơ̆ng pih kâo laĭ Quran ñu či kalamullah, ñu či pơpơnuih rơbŏ Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yua anŭn pơpơnuih Allah Subhanahu wa Ta'ala kơ či pơpơnuih đal siam čiăng gang tơ̆ng pih, siam čiăng pơpơnuih makhluk khai khai. Yua kơ Allah Subhanahu wa Ta'ala hŏ hĭ firman ti tlam Quran ñu laĭ: الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله. ذلك هدى الله يهدي به من يشاء ومن يضلل الله فما له من هاد. Hŏ makna laĭ Allah Subhanahu wa Ta'ala hŏ hĭ pơtrŭn pơpơnuih kông tar lơpĕh siam anŭn, anŭn yơh kơ Al-Quran. Kông ayat ñu yao yao kâo, pơhă pơhal kâo, čeh kâo čeh kăn, yao kâo yao kăn, ulang nao mai, ulang nao mai, nao mai. Ngă pơgai klĕ gang kông huĭ nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala anŭn, mă gơsap gơ̆ dan tơkai plao. Hơtai mơ̆ng anŭn klĕ ñu dan hơtai ñu tơ̆ng pih anŭn lơmăn nao mơ̆ng pŭ hơtai nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ñu anŭn yơh kơ pŭ tơčai pơtao mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan ñu tơčai pơtao hăng Quran nao pă gălai kông ñu khăn. Allah Subhanahu wa Ta'ala tơčai pơtao tui rơjă Al-Quran anai kơ nao pă gălai kông Allah Subhanahu wa Ta'ala khăn, khăn tơčai pơtao anŭn. Dan hai hai yơh kông Allah Subhanahu wa Ta'ala pơsơ̆ ñu, maka hŏ mơta ôh pă ñu mơ̆ng agang agang kông tơčai pơtao. Yua anai yơh lĕ ƀă lĕ Allah Subhanahu wa Ta'ala khăn pơgai gălai hơgang hŏ hidayah ôh, Allah Subhanahu wa Ta'ala khăn pơgai ñu sơ̆ anŭn, tơntu ñu hŏ kăn ôh mơ̆ng gang kông hŏ tơtul pŭ tơčai pơtao mơ̆ng Al-Quran. Hŏ anai lĕ gang kông mukminin, hơpĭn laĭ gang măt gang pĕ ayat Quran, rơkâo gang măt gang pĕ ayat Quran. Tơntu gang mă gơsa huĭ ti pô, mă gơsa čơtơ̆ tơkai, mă gơsa pơgư. Kơyua kĕ hăng sebab gang takwa, gang huĭ nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kơyua tơkai thâo yơh lĕ tlam Quran anŭn pô mơjai săp săp čơnih. Mơjai khan tơkai tăng mơ̆ng gơ̆ng nikmat, nikmat tlam surga ñu, mơyai tăng mơngơ̆ng azab-azab ti tlam nerka ñu, mơyai tăng mơngơ̆ng azab tlam kubur. Tiak tong ilmul ghaib kông tơkai đal ƀoh o tŏ ti dunia ni, kơ Allah Subhanahu wa Ta'ala sơpŭt khan ti tlam Quran tơ̆ng pih. Yua anăn gang kông iman, kơ gang iman jưa tơ̆ng pih, pă hơkĕ kông Allah Subhanahu wa Ta'ala khan. Samơ̆ mta gơ̆ng anăn lĕ, ƀă lĕ tơkai snăng khia hŏng klô kŏ tê lĕ nơ̆k sman mơ̆n đal anăn lĕ kua jưa o. Pơntai gang kông iman hơpin lai pô khan yơh, Nabi lĕ yơh kơ gang djŏ tê jia, djŏ tê jia. Yua anăn yơh jing Abu Bakar, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pơgai rơhah sơniam kĕt lĕ As-Siddiq, Abu Bakr As-Siddiq. Kơ Abu Bakar jia gang kông jưa, gang kông sơphŏt phŏt jưa. Jưa yua pơ, hŏng anai lĕ găl găl pơpnuih kông Nabi khan, rơ̆ kơ gang mơ̆ khan kĕt lĕ Nabi lĕ, kơ kĕt jưa tơ̆ng pih. Sehingga tơkai đŏk băt yơh kisah kông Nabi Isra dan Mi'raj, nao smiang anăn. Kơ Nabi kpă mơ̆ng Masjidil Haram, tŏ plei Mekah, nao Masjidil Aqsa, tŏ plei Madinah, pă tŏ plei Palestine, ploh nao kĕt mă Isra kơ kpă pil mlam, ina hơtai mơ̆ng smiang waktu Isya ploh, kpă mơ̆ng Mekah nao tŏ Palestine, ploh nao ƀăn kĕt Mi'raj nao ngŏ lngĭ, tơjuh tal lngĭ kĕ, nao tam hơdôm hơdôm anbiya, hơdôm hơdôm Nabi, su nuam, tiak tong hŏng gơ̆ng Allah pơgai smiang 50 waktu, mơ̆ tam Nabi ni Nabi teh rơhôt, trŭn mơ̆ tŏ thŭn 50 waktu anăn. Ploh kĕt trŭn mơ̆ tal la, tal lŏ wơ̆, ploh kĕt tơlăp mơ̆ng Palestine nao tal Mekah wơ̆, nao tal Masjidil Haram wơ̆, 3 waktu subuh. Mơ̆ng hŏng anai lĕ čơnloh mơ̆ng Isya nao subuh kơ Nabi Isra hai, Mi'raj hai, mơ̆ng Mekah nao Palestine, tơgŭ nao ngŏ lngĭ, trŭn mơ̆ wơ̆ kĕ, nao tal Mekah wơ̆ kĕ, tah mlam mơ̆n. Yua anăn ƀă tui hŏng tơkai snăng khia tơkai, lĕ kua oh. Yua smai anăn ta hŏ păl hah ta hŏ kĕ mlai, pô gang khan ñu lĕ Nabi Isra, Isra anăn kơ kpă. Ta Mi'raj ƀăn, đa hah tơgŭ nao ngŏ lngĭ. Pô, yua anăn pê lĕ kăn mushrikin ñu mơ̆ khan ti Abu Bakar, khan năm niêm čăm o anăn lĕ. Hơi jưa mơ̆n kĕ, săm mơ̆n kĕ, Nabi hơi Muhammad ñu jeh yom lĕ. Ñu kpă mơ̆ng Mekah nao tal Palestine, ploh ñu tơgŭ nao ngŏ lngĭ kĕ, ñu nao tam pô, tam Nabi, djŏ gang yơh. Pơ ñu trŭn mơ̆ ñu mơ̆ tal Mekah kĕ, tah mlam, hơi kua jưa mơ̆n. Abu Bakar čơlai lĕ, jah lĕ Nabi kâo lĕ piă. Jah o lĕ hăm mlam anăn. Hăm mông, hăm nĭt kơ kơ jia kơ. Yua anăn jing Nabi pơgai rơhah sơniam kĕt lĕ As-Siddiq, kơ gang kông jưa jia. Gang kông jưa. Yua anăn nămประวัติศาสตร์ kơ hŏ hai jưa Nabi čiăng Abu Bakar o. Abu Bakar kơ sah păn hơgang kông čĭt snăt ƀoh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan jưa tui hơkĕ kông Rasulullah lĕ Rasulullah pơđao. Sehingga mta kisah sa kĕ lĕ, pil kông Nabi djŏ gŭ sơhơi sơđa đabai nao msuh sabilillah. Ƀăm piu niu kơ sah păt ƀar čă. Jing sah păt mnơ̆ng, ñu lĕ ƀar čă tui hŏng kuasa, hơgang săt sơkă, hơgang săt sơkă. Ploh nao Umar, kĕt lĕ, kĕt pơtơpiă tơ̆ng hăm tơh tơgăp kĕt. Kĕt piă hăm tơh tơgăp kĕt nao tlam jơlan rơbŏ Allah, jơlan rơbŏ Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pơ Umar kĕt sman lĕ, pơhal či hâo tơh kĕt yơh anăn, hiên čơmnai hăm tơh mơ̆ng tơgăp ai. Săp ta Abu Bakar kĕt čơmnai tơ̆ng pih tơgăp ai kĕt. Kĕt hŏm pih ti Abu Ghil ti sang kĕt o, ti gŭp kĕt o. Kĕt pơkôl pơgai Nabi tơ̆ng pih. Yua anăn hŏng anai lĕ Abu Bakar kơ jia sah păt đal afdal čiăng gang, បន្ទាប់ពី Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ai. Yua anăn yơh jing năm čơmnao Khulafa Rashidun, gang kông tơtŭl đăm nai mơ̆ng Nabi mai pă gang tlâo gang anăn kơ lĭ riêng ñu kơ Abu Bakar, tŏ mơ̆ng Nabi, ăt mơ̆ng Abu Bakar anăn ƀăn kơ Umar, ăt mơ̆ng Umar ƀăn Usman, hơtai mai kơ Ali. Pơ kơ anai Khulafa Rashidun anăn, ta năm gang tơkĕ kông pơgai ngăn lĕ Ashrah Mubashirin bil Jannah, 10 gang kông Allah kông Nabi tơnap pơgai tơmơ surga. Kơ 10 gang, năm čơmnao anăn kơ pă gang Khulafa Rashidun, Abu Bakar, Umar, Usman, Ali, pơ năm gang kĕ As-Subair bin Awam, Talhah bin Ubaidillah, Abdurrahman bin Auf, Sa'ad bin Abi Waqqas, Abu Ubaidah bin Al-Jarrah, hŏng Sa'id bin Zaid radhiyallahu anhum. 10 gang ni kơ gang pơgăn ngăn laĭ Al-Mubashshirun bil Jannah. Gang kông Nabi tơnao pơgao tơmâo surga bơ̆ng yơh. Gang kông tơmâo surga hŏng ƀĕ jơnum jơmngah ôh kơ 10 gang kông jao ngăn mă kơnai. Năm jơmnao 10 gang năng kơ soh păt kông lơƀai jang gang kơ Abu Bakar, Umar, Utsman, dan Ali radhiyallahu anhum ajma'in. Yua anăn, sơng khăm laĭ ong ong mai mai amĭ wa tŏng pih. Tơgai pơsia jiêm puh pia, dan čơmnai čai pêl wêlia, dan tơgăp ai tơgai. Đơ̆mƀei pơhơtai nao pơ Allah Subhanahu wa Ta'ala, đơ̆mƀei kơpă tui jơlan nao pơ Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pô sơmgăp gang kông thâo pĕ Quran anăn khăn yơh pơgơi tơgai pơsia jiêm pĕ. Hơgai hơsăt, hơgai hơsăt. Tui hŏng kuasa. Pô, yua lĕ tơgai ta na sơmă čăk kuasa tơgai hŏng ka thâo ôh tơgai pơtô kĕt kĕ, pơtô tiŭ tơgai, pơtô mĕ mư tơgai. Yua lĕ tơgai thâo čiăng kĕt, yua lĕ kĕt thâo yơh kâo alhamdulillah. Tơgai pă kâo pă tŏng pih kâo. Ƀăng săt, ƀăng săt nao. Pô yua lĕ tơgai thâo iĕ tafsir kĕ, thâo iĕ ka ƀŏk srai kĕ, kơ yua hơni năm masjid kĕ kăm ta kĕ. Ta tŏng tafsir ƀŏk prai tui tŏng pasa kâo kơ hâo, tui pasa Čăm kơ hâo. Yua lĕ ong mŭ amĭ wa hơtian hơtian, khăn hâo phol pơjao, khăn hâo faidah anăn. Tơgai pă kâo mơ̆ nao iĕ nao, rơ kâo pêl tơgai mă tlam sơng khi ni, tơgai čliet pah iĕ nao. Kơ harap harap lĕ tơgai hâo manfaat pih kâo. Pơ nao tơgai pian lai tơgai tuah rizki mai, khăn yơh pơgơi tơgai tuah rizki kông halal, rizki kông pô rito, pơ tơgai pian lai tơgai hâo rizki halal mai ploh, pơgơi tơgai čơmnai čai wơ̆ hai, pơgơi tơgai čơmnai čai tơgai thiêng ngă sơdakah wơ̆. Kơ yua yua khan kơnai lĕ, Umar hiên čơmnai hăm tơh mơ̆ng tơgăp kĕt, čơmnai Abu Bakar wơ̆ kĕt čơmnai tŏng pih tơgăp kĕt. Ta tơgai čang ƀĕ ta tơnă anăn ôh, tơgai tui hŏng kuasa, tui hŏng lăt phiêt tơgai nao. Sơm khan ngă pơ pơgơi ta lĕ, tơgai čiăng gang kông tơkai ngă sơdakah gai. Kơ yua manusia tơgai hơpian năm, hơpian lai mtai ploh. Pô khăn tơlŏp mai wơ̆ nă, tơmưn čang gang kơ khăn tơlŏp khăn đŏ, khăn đŏ pô khăn tơlŏp mai smiăng wơ̆ ôh. Khăn đŏ pô khăn mai ơ ôh. Kơ đŏ pô mai ngă sơdakah. Kơ đŏ pô mai ngă sơdakah. Kơ manusia tơgai ni, hơpian lai tơgai mtai ploh kơ tơgai đŏ pô mai ngă sơdakah wơ̆ mơ̆n. Hâo kăn ôh tơgai đŏ mai ngă ka kơkai kơkai. Yua anăn, mlam ni kơ lơkâo pơčăp tơm ni, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.